Jeruk, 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 kebun jeruk, kebun jeruk. Jeruk apo ni, Kak? Ini namonyo jeruk Medan. Lah dikatoke dak nurut aturan galo. Kau melok sano. Sano galo kamu. Kau melok jugo. Ini jugo dak tau diaturkan ini. Kau jugo melok ke sano. Sano melok. Bawa tu dagangan kau tu. Lah dinjuk teguran sudah. Lah dinjuk surat peringatan sudah. Dak katek yang ngelarang kamu dagang. Tapi harus sesuai aturan. Ngerti dak kamu tu? Iya, Pak. Hah? Ngerti galo? Iya, Pak. Ngapo masih bedagang di sini? Dak boleh lewat sempadan jalan 4 meter batasnyo. Kalian tahu galo. Sebagai hukumannyo,